Den e cuadro aki, nos como partido ta un partido cu ta sinti e dolor di pueblo. Nos ta politiconan cu tin empatia, pasobra nos ta cana den e cayanan, nos ta cana den e barionan. Nos no ta politiconan cu ta biaha rond mundo, pero e dolor cu ta biba den cada skina di nos pais. Nos realmente conecta cu nos comunidad, nos tin empatia na nos comunidad, nos ta sinti den e momentonan aki cu tin hopi preocupacion, cu tin deseo, anhelo pa un aspecto diferente, pa un desaroyo diferente, y locual cu nos ta sinti ta cu locual cu nos ta wak cu e partido MEP a escoge pa clausura nan campaña cu un aspecto luhoso, ofreciendo fiesta, pero locual cu nan ta ofreciendo comunidad di Aruba ta un anochi di alegria, pero 4 aña di miseria. Locual cu nan a ofrece Aruba ta 7 aña di mediocracia di gobernacion y awe nan kier duna bo bek un anochi di alegria, un anochi di fiesta, pero locual cu realmente nan ta bay bende bo, of locual cu nan ta bay ofrece bo, ta 4 aña di miseria total. Y locual cu nos ta sinti ta, como mester na momentonan aki, transforma e dinamica di politica. Politica ta algo serio, politica no ta fiesta, politica ta algo cu bo tin cu haci cu amor, cu pasion, cu tur bon intencion den bo curason y bo tin cu haci esaki tambe di manera responsabel. Y nos ta sinti cu locual cu nan ta haciendo na momentonan aki ta ofrece un anochi di alegria, pero nan ta bay duna 4 aña di miseria. Comunidad aki no kier, no merece, pasobra locual cu nan mester ta hendenan cu tin capacidad, cu tin amor pa e pais y cu ta determina, tin forsa pa haci cambionan grandi cu nos pais tin mester na e momentonan aki. Con AVP lo haci otro? Nos ta sinti cu na e momentonan aki, nos mester ta un tiki mas con ta bisa, nos ta bisa, bo mester un tiki mas humilde, bo mester un tiki mas conecta cu e comunidad. Politica, manera nos ta bisa, ta algo serio, nos ta bay haci di un manera diferente, di un manera distinto. Na e momentonan aki no tin espacio pa celebracion di magnitud tan grandi, bo no sa tampoco kico ta e gruponan di elite tras di organisacionnan aki, cu despues cu bo tin cu bay responde na dje, pero nos ta sinti cu bo mester acerca esaki cu hopi humildad. Bo tin cu acerca serio, pasobra comunidad den momentonan aki hopi hende ta pasando den momentonan dificil, hopi hende tin falta di perspectiva, rapport di Raad van Advies ta bisa cu hopi hende ta biba den un uitzichtloze situatie, mas cu 50% di e comunidad no ta biba den libertad economico, den financiero, y abo ta ofrece un fiesta pa un anochi, pero bo ta ofrece 4 aña di miseria. Locual cu nos ta brinda Aruba ta speransa, ta un miho calidad di bida, ta inverti den forsa di compra, ta mehora bo bida. Locual cu nos ta ofrece oportunidad na enseñansa, pa nos hobennan, oportunidad na deporte, mehora facilidad pa yega na bo propio vivienda, un maneho economico inovativo, introduccion di tecnologia financiero. Nos ta continua cu sostenibilidad como guia di nos maneho energetico pa sigui transicion di energia. Locual cu nos ta ofrece Aruba tambe ta inversion na Aruba, pasobra nos tin vision di transforma e debe di 900 miyon den un fondo di inversion di 900 miyon pa nos sigui inverti na Aruba. Esey ta locual cu nos ta ofrece nos comunidad. Speransa, un speransa politico bibo, un real, basa ariba amor pa nos hendenan, amor pa nos pais, y nos sa cu nos pais merece hopi mas miho di locual cu hendenan aki a duna nos. Y pa 6 di december, comunidad ta bay responde, ta bay responde masal ariba locual cu nos a bin ta reflehando nos comunidad. Speransa, amor, capacidad y locual cu nos kier mas importante ta pa tur hende por tin un experiencia di bida agradabel, cu Aruba por ta One Happy Island di berdad.